Cześć, witajcie. Polski oddział Vivo zaprezentował dziś średniopółkowy smartfon Vivo V21 g który śmiało można nazwać wymarzonym telefonem do selfie. Tego jeszcze u nas nie było. 44-megapikselowy aparat z przodu. Wyobrażacie to sobie? Wspomniany aparat do selfie pozostanie chyba najważniejszym wyróżnikiem tego smartfonu, zapewne będzie też głównym motorem jego promocji. Jak wspomniałem, aparat ten dysponuje 44-megapikselową matrycą, ale do tego jeszcze autofokusem i uwaga optyczną stabilizacją obrazu. Widząc taki opis, śmiało możemy wybaczyć przedniemu aparatowi, że skrywa się w trochę już niemodnym kropelkowym noczu w górze ekranu. Ale na szczęście reszta telefonu wygląda naprawdę dobrze. A skoro wspomniałem już o wyświetlaczu, to jest to bardzo porządna amoledowa matryca o rozdzielczości Full HD+, przekodnej 6,44 cala i częstotliwości odświeżania obrazu 90 Hz. Do tego jeszcze ekran wspiera standard HDR10+. Sercem Vivo V21 5G jest procesor MediaTek Dimensity 800U, wspierany przez 8 GB ramu oraz 128 GB pamięci wewnętrznej, którą można rozbudować za pomocą karty pamięci microSD. Zasilanie smartfona zapewnia akumulator o pojemności 4000 mAh z szybkim 33-watowym ładowaniem. Telefon pracuje pod kontrolą systemu Android 11 z interfejsem Touch .1. Tylny aparat fotograficzny, bo o nim jeszcze nie wspominałem, wyposażono w główną matrycę o rozdzielczości 64 megapikseli, przysłonę 1.8 i znów optyczną stabilizację obrazu. Obok znajdziemy jeszcze szerokokodny aparat o rozdzielczości 8 megapikseli, przysłonie 2.2 i polu widzenia 120 stopni komplet fotograficzny, dopełnia 2 aparat do makro z przysłoną 2.4. Jak zatem widzicie, Vivo V21 g zapowiada się całkiem atrakcyjnie, szczególnie dla miłośników selfie. Vivo V21 g jest dostępny w Polsce od 14 lipca w cenie 1999 zł w dwóch kolorach: Dusk Blue i Sunset Dazzle. Pierwsi nabywcy mogą liczyć na gratisy w postaci silikonowego futerału i słuchawek bezprzewodowych. I to na razie tyle z naszego krótkiego premierowego spotkania z Vivo V215g. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!